Uwu imẹ, uwu imẹ, ọ wẹ Ajẹbọ, Ajẹkpako go soon run enter live. Wẹ ne ọ lele live video nian, emwi ne irẹn ta vbe egbe imẹ, wẹ mẹ a police mu iye, erha iran yo isi gbe wan. Ọni, I ma report ẹre. Vbene ẹvbo tama mwẹ sẹ wẹ ya report, I ma report ẹre. You know why I ma na report? Eh? De iye ghi ru emwi dan, a na ye police mu iye, because I learnt wẹ ọmwa wu vbe orphanage ọghian, ọmọ ne ọ wu ni, a gbe ẹre. Iye vbo, e family ọmwa nọ, ọmọ ne ọ wu ni vbo, e video ni rrọọ nẹ. E video ni rrọọ nẹ, ọmwa, Ajẹbọ, ọmwa ne ijuẹ egbe, ọmwa ne ọ wu ye orphanage home, iran gha mu uwa ne uwa ya muẹn ra? Iye vbo, e family ẹre vbo, e video vbe ọkhan ni gu mwẹ nẹ, e Zone 5 gha lahọ, criminal police vbe Ẹdo gha lahọ, Abuja gha investigate ẹre, mẹ ọ tae. Ma e video ẹre gu Ẹdo nẹ. Do ma vbe te time, EFCC gha lahọ. Enọwanrẹn EFCC ọ gha lahọ. Emwi ne ovbi ọkhan ni gu wu. Emwi ne uwa gbe ẹre ba. Because iyuẹ ọ ya mu ovbi ọkhan ni. Ọ ya mu ovbi ọkhan ni. Wa na gbe ẹre ua. Iye vbo, e family ovbi ọkhan ni vbo. Vbe uwa gu ya force iye miẹn ọre. Uwa miẹn vbe ukpo a, iran muẹn fua. A ya muẹn fua. Wa ya muẹn fua. Wa sa query ne ọ bun. Wa sa query. Wa gele wẹ Eddie Murphy, ọ na wan ghe uwa. Ya tama okpia na ghẹ VDM. Tama eni na tie mwẹ na Prince Edwin Idahosa. Freedom fighter nọ. Tama ọ vbe gele ta wẹ yi, ọ ma wu ye orphanage wẹ, ọ wẹ na zuọ. U ya gele make a report. Oghe ne u ya ta vbe report. Ide ne uwa vbe ne uwa eva, wa wa tie ẹbọ. Ẹbọ ne uwa tie, ọ khian mu uwa la ẹti. Ẹbọ ne uwa tie, ọ khian mu uwa la ẹti. Wa gha zẹ tie, I tie ẹbọ ne uwa, ẹzẹ gu uwa guan, gu uwa guan, ya ha uwa. Emwi ne uwa ta ya fẹ biẹ ya koko. I gha tie uwa vbe ẹzọ nẹ, wa wẹ ẹbọ nẹ, I gha tie uwa, ka mẹ ya ru ẹfe. I gha tie ẹzọ nẹ, uwẹ mama, uwẹ Goldie mama gu ighe te ma bata. A wẹ ne a rhie ẹbọ guẹ. Wẹ nọkpa, a rhie ẹbọ guẹ. Ẹguae na rhie ebe gu uwa. Do wa ma ye ẹmwẹ ẹguae, then a i mu ẹbọ gbe uwa nẹ, I like wẹ police. E police vbe Ẹdo, ọ wẹ igho gbe, wa do zẹ igho, wa gia ye igho ku ne egbe. Wa gia ye igho ku ne egbe. Ma, wa gia ye igho ku ne egbe. For years, the goat was there. Yes. For years. The goat was there. Yeah. For years, the goat took it. They took it. Yeah. Mama don't know how to pick the goat and don't hide it. Mama just hide it in cupboard. They found it. They found it. Mama didn't hide it. Ẹ tọ ma hide ẹre, evbi ẹre a khian rrie iku, iye a khian rrie iku, ọ wa mu ladder box ni ladian, ọ wa kie ẹkpo ni, ugbẹn eso ne ọ ye ukpọn gbalọ ni, ọ wa vbe viẹ ẹre, ọ wẹ na khuiẹ yin ru, a wa khuiẹ ru ne ovbi ẹre vbe rrie iku. So, ne irẹn na wa rẹn wẹ evba ni ọ ye ni, egbe na wa mu irẹn, ọ na hit ebo, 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 wẹ uwẹ mwẹ gold, ọ wẹ ma vọn wa o. Ọ wẹ ma vọn wa o. Uwẹ iran ma rhie phone ovbi mwẹ. Ẹbọ wa bun wẹ a tie. Wẹ wẹ mu ẹbọ. Wa ya rhie ebe ẹbọ guẹ. U na zẹgiẹ a rinmwian. U na zẹgiẹ a rinmwian. Wẹ a miẹn vbene emwi ya khian ya gbe uẹ. Oghe ne uwa ta vbe mẹ wan na nian. Erriọ waya waya, erriọ a te si ẹzọ. Wẹ tie waya waya nian. Wẹ rhulẹ arriọghọ mẹ wan nian, wẹ tie, wẹ mẹ wan, wẹ gele tie waya waya, dọ zẹ yọ wẹ. Ne a ghẹ bọ ọkpa ne ọ mu gbe uẹ. Mẹ a tie wanwan na, I tama ẹre wẹ live video, ọ ye mu. Ọ ye mu. Ọ ye mu. Emwa ya fẹ ne u gha to ghe, wa la uwu ima mwa, iran i wẹ nene emwi, wa la uwu ima, owu ima, uloko ne ọ ra zẹ nọ. Owu ima ọna uloko ne ọ ra zẹ nọ. Emwa ni ru emwi na, iran rre, but iran ma la owa ọkhan mwẹ dẹ. Wẹ ọkpa, ọ rẹn eke ne ọvbokhan mwẹ mu gold ni yi. So 100% wẹ do viẹ gold. Million percent wẹ do viẹ gold. Ọkhọn ne uwẹ ba wa ru, emwi ne wa fo ẹre, Emwi wa fo, a wu ma khian, u ma khian. So, tell eke ne ọ ye, do viọ ye otọ vberriọ, ne u gie ẹmwẹ na fo, ghẹ vberriọ. Ẹmwẹ na, ọ i sokun esagiẹn. Ẹmwẹ na i sokun esagiẹn. Ẹmwẹ na i sokun esagiẹn. Uwẹ wa ba ku kẹkan. Ẹmwẹ na i sokun esagiẹn. Ẹmwẹ na sokun esagiẹn. Egodi ni bu ugbẹn ne u viọ ẹre. Ẹmwẹ na sokun esagiẹn. Uwẹ ro te imẹ ku. Uwẹ ro te imẹ ku. Ẹmwẹ na ma sokun esagiẹn. Ẹ tie mwẹ, ẹ tie mwẹ Eddie Murphy. All right. Thank you, everybody. Emwa khọ mwẹ, ya zẹgẹ tie iran. La wowo. La wo rhie kherhe phone mwẹ ne kherhe rre. Rhie phone mwẹ ne kherhe rre. Mama. Mama. E phone mwẹ ne kherhe la rhie mẹ. Faith. Faith. A werriegbe, a werriegbe, wẹ werriegbe, mu phone a rhie na vbe rhie vbe. Okay. Ọ na mu picture wẹ ladian. Ọ wẹ do gbe, ne u sun wu. Ọ na mu picture wẹ ladian. Ne ọ sun wu vbe agbọn. Ọmọ ghe igbe vbe agbọn. Oyi agbọn ye emwi. Ide, ẹ ma tie mwẹ vbe line. Ugbẹn zẹ gie mu ma ọ. You're my daughter. Hello. Baba wa gui o. I gha rre emwi nana ghẹ live video. Guẹn zẹ gie gu uwa guan ne imẹ ke na. Ne I tie uwa vbe live, ne I tie uwa vbe camera. Ne I tie vbe camera. Guẹn tie vbe camera. Okay, wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba, wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Osanobua deba wa. E Gloria tie ẹre. A tie ẹre a biẹ uwa. Yọ do du egodo ọvbokhan mwẹ viọ. E Gloria biẹ uwa. Ẹ o, a tie e Glory, a vbe tie a biẹ uwa. Eni erha na gha, vbe a tie eni erha yi? Joy Igbinọba. Eni erha na gha, Joy Igbinọba. A tie eni erha. Ọ do do gold viọ o. Nokpẹ na tie Power. Nokpẹ ne ọ rrọọ na tie Power. Power. I ma eni erha ọni. I ma eni erha ọni. Okay, good. Ẹ o, ẹ ye ti biẹ. Ọ wu nẹ, ọ kue ni wu nẹ, ẹ ye ti biẹ. Ọ wẹ irẹn wua. Joe Igbinọba, Gloria Joe Igbinọba. Gloria, Gloria Joe Igbinọba, Joe Igbinọba. Nọkpa na tie nọkpa Power. Wẹ eni erha. Yẹn nọ, yẹn nọ. Yẹn nọ. Ọ ma kan wẹ, ọ ma kan wẹ. Na wa, na wa. Hello? Hello. Gloria Joe Igbinọba, nọkẹdẹ gha Power. Eni ebọ ghẹ.